Хайырлы күн, кадерле тамашачылар, эфирда одна сыгарылышы. Гефес Харби Патриотика клубы филиалын ярын урамында асыу күзалана. Ошу күндәрдә яңа клуб урынлашасак бина торышын хакимет башлыгы Борис Беляй барып караны. Хакимет башлығы менен буласа клубты башка рәсми вәкилдер дә күрде. Гефес итәкселеге қонақтарды бинаның проекты планы менен таныштырды. Һәм яһазланаса құрылмалар тураһында һөйләне. Работы здесь очень много, но сейчас главная работа у нас начнется, конечно, с крыши, потому что никакой ремонт делать нельзя, если крыша будет течь. Вот, поэтому крышу сначала в порядок приведем, потом начнем уже внутри работы по благоустройству, по красоте помещения, чтобы функционально все было. И потом уже снаружи фасад оформим, сделаем, чтобы красиво тоже было снаружи. Клуб етексе өзінен Гефеста шығырлендерге тілеусілер орта келе. Шуға өттеме филиал асу кәректі. Оның үсін орында ерін урамында хайлау осырақлы түгел. Тап бұл районда спорт ойшмағы талап етілуі асықланы. Яңы клубты заманса құрылмалар мінен ехазлау көйделаны. Бұл яштарға сифатлы харби әдірлі көнікмәлер өтерге мүмкінлік бересек. Яңы ел байрамдары өтті. Бұл күндер қаланың медицина учреждениелары үшін көшірген әшілер режимда өтті. Табғынар айының тәуге алдынағында кеткен респиратор ауырлары һәм грипп сұрақтары арты. Бүгінгі хәлінесі көзгәрі отырағында артабан. Балалар поликлиникаға коридорларында буш, табиптарға зор сираттар юқ. Бар іш қадымға режимда бара. Бұға тіклемеге яңы ел каникулдары осырында башқа хәл бола. Пик заболеваемости пришелся как раз вот на новогодние праздники. Ну, в течение дня было очень много обращений родителями с детьми. Около где-то 50-60 до 70 обращений было в приемный покой. Во время работы поликлиники 3 и 6 января было очень много вызовов, больше 60 вызовов, больше 180 обращений в поликлинику было за эти два дня. Бүгінгі хәл күйленген, шылайда табиптар аурудың яңынан көтерілу ихтималығын кері қақмайдар. Сүнки каникулдардан һуң балалар уху учреждениеларына бара башланы. Сейчас на данный момент обстановка стабилизировалась. Не сказать, что там пошел какой-то сильный спад, но тенденция все-таки к уменьшению наблюдается. Кеткен респиратор вирус инфекция һәм грипп сұрақтары артуы яңы елдің тәуге күндәрендә өлкән кешеләр арасында ла күзәтелә. Кала поликлиникаһы айрым графика ярашлы эшләй. Көсөргәнешле көндәр ашыгыс медицина ярдәм бүлеге өсөндә була. Байрам һәм ял көндәре осырында фельдшердар ике тапкырга күбрәк кешене хезмәтләндерә. Бындай хәл күп елдар эсендә тәүге тапкыр күзәтелә, ди белгестәр. Хезмәткә мөрәҗәгать итүчеләр күп сұрақта югары температура һәм хәрһезлеккә зарлана. За новогодние выходные скорую поступило 1087 вызовов, работало 4 бригады. В основном выполняли по 18-19 вызовов. В связи с острой вирусной инфекцией у нас увеличилось количество. Все работали в напряженном режиме. Все вызовы были обслужены, все как положено. Медикаменты все в достаточном количестве. Вот. На сегодняшний день, у нас сегодня первый день, как уменьшились вызова. Ошындай хәл дөйім илдә, Күмертауда грипп осырақтары ла теркәлгән. Біздің төбәктә вирустың яңы штамы Гонконг гриппы тарала. Белгестәр һүҙенән паникаға бирелгә кәрәкмәй. Вирус башка штамдардан үтә айырылмай. Һәм әлбиттә кем прививка яһатҡан, үҙен һаҡлаған. Шулай беҙҙең ҡалала планға ярашлы, сентябрҙан алып 40% халыҡ вакцинацияланған. Вакцина составына был миҙгелдә булған вирус штамдары инә. Заболеваемость гриппом на сегодняшний день 8 случаев. Все 8 случаев подтверждены лабораторно. Грипп называется Гонконг H3N2. Хочу сказать, что на сегодняшний день циркулирует в республике и по стране у нас грипп Гонконг, Брисбен и Калифорния. Из 8 больных 3 детей. Все лица заболевшие гриппом, не привитые против гриппа. Сейчас они находятся в инфекционном отделении. Состояние их удовлетворительное, соответствующее лечение они получают. Белгестәр халыҡҡа үҙ-үҙҙәрен дауалау менән шөғөлләнмәҫкә һәм тәү симптомдар сағылыуы менән табипты саҡыртырға кәңәш итә. Заболевание протекает остро, начинается с высокой температуры, ломота. Температура длится 3-4 дня, поднимается до высоких границ, до 40, и очень тяжело сбивается. Поэтому лицам, уже начинающим болеть, рекомендую находиться дома, вызывать врача на дом, принимать жаропонижающие,
лекарства. Также по назначению врача принимать лечение. Грипп һәм ОРВИ буенча хәл күзәтелеп тора. Медицина учреждениеларында бар профилактика саралары кулланыла. Шул итәптә якындар тарафыннан стационарда булган пациенттар янына инеу тыйылган. Бынан тыш табиптар күп кешеләр булган урындарга баруды сикләргә, бүлмәләрне йилләтергә һәм еш йыурга, ябай гигиена кагыйдәләрен үтәргә кәңәш итәләр. Россия киноға елы илдә кино селтәрдәре үсешенә йоғынты яһаны, яңыртылған заманса кинозал Күмертау қалаһында ласыла. Был қаланың бәләкәй қалаларда кинофикациялау федераль программында қатнашуына мөмкин була. Һөҙөмтәлә төҙөкләү өсөн кино фондынан аҡса бүленә. Киноүҙәктә 2 зал, бында йомшаҡ креслолар, 2D һәм 3D форматында кино күрһәтеү өсөн заманса ҡоролмалар ҡуйылған. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, Күмертауҙа быға тиклемдә кинотеатр була, әммә иҫке аппаратура сифатлы фильмдарҙы күрһәтергә мөмкинлек бирмәй. Үткән йылы беҙҙең ҡалала мәҙәниәт үҙәк асыла. Хәҙер кино сәнғәтен баһалаусылар фильмдарҙы ҙур экранда ҡарай ала. Асылыуҙан алып киноүҙәктә 45 меңдән ашыу кеше була, 4 меңдән ашыу фильмдар күрһәтелә. Ағымдағы йылда бик һөҙөмтәле башлана. Хочется сказать, что очень бурно, мы первую неделю отработали замечательно, и хотелось бы, чтобы почаще наши горожане приходили к нам в кинотеатр, в такой красивый, чистый, уютный, всем очень у нас понравилось, все говорили спасибо, и довольны уходили домой, посмотрев новинки кинематографа, не только российского, но и зарубежного. Үҙәк асылғандан һуң ярты йыл ваҡыт үтте, һәм ваҡыт күрһәтеүенсә, ул халыҡҡа кәрәк. Алдағы көндәрҙә иһә кинотеатр хеҙмәткәрҙәре эште тик яҡшыртыу өҫтөндә эшләргә әҙер. Йәйге көндәргә ремонт эштәре лә планлаштырыла. Бәләкәй залда йылылыҡ системаһы алыштырыласаҡ. Шулай итеп, Горняк Башҡортостандың көньяғында кино һөйөүселәр өсөн маяҡ булып тора. Беҙ үҙ сиратыбыҙҙа киноүҙәккә тик уңыштар теләйбеҙ. Каникулдар осырында мәдәни саралардан тыш беҙҙең ҡалала спорт ярыштары ла үтте. Шулай республика саңғысылары Күмертау ҡалаһының яңы трассаһында осрашты. Яңы йыл каникулдарында Күмертау ҡалаһында спорт саралары үтте. 5 январда саңғы стадионында епархия саңғы ярыштары ойошторолды. Саралар республиканың төрлө ҡала һәм райондарынан ҡатнаштылар килде. Салауат епархия саңғы ярыштары 2-нсе тапҡыр үтә. Беҙҙең ҡалала сара тәү тапҡыр бара. Беҙҙең ҡалаға ярыштарҙы үткәреү хоҡуғы хаҡлы бирелә. Мне сегодня приятно приветствовать всех вас на нашей обновленной лыжероллерной трассе в городе Кумертау, которую мы начали восстанавливать именно в 2016 году. Мне очень приятно, что именно вот эта лыжня, вторая лыжня епархиальная, проходит в нашем городе. Яңғы саңғы роллер трассаһында Борис Беляев епископ Николай өсөн экскурсия үткәрҙе. Улар бергә ҡарғиҙәрҙә трасса буйлап йөрөп сыҡты. Хотел бы, пользуясь случаем, поблагодарить главу администрации Бориса Владимировича Беляева, а также администрацию города Кумертау и выразить надежду, что и в дальнейшие годы это спортивное мероприятие будет здесь организовываться. И очень хорошая трасса и со склонами, и подъемами, и с перепадами высот. Ярыштарға старт сәғәт түшкә тиклем бирелә. Программала 4 узыш була. Уларҙың береһе VIP. Был стартта Күмертау ҡалаһынан Владимир Казаков еңеү яулай. Владимир бында ярыштарҙа үткән йылы Ишембай ҡалаһында ла ҡатнаша. Бар призерҙар һәм еңеүселәр грамоталар һәм кубоктар менән бүләкләнде. Шулай ҙа күптәр өсөн иң мөһиме сарала ҡатнашыу булды. Яңы йыл барамдары алдынан Шабағыш ауылының яңыртылған клубы үҙ ишектәрен асты. Был урындағы инициативаларға ярдәм итеү программаһына ярашлы мөмкин була. Шабағыш ауылы биләмәһе үткән йылы тәү тапҡыр урындағы инициативаларға ярдәм итеү программаһында ҡатнаша. Программаға ярашлы халыҡ үҙе ауыл өсөн үтә лә актуаль тип һанаған проектты ғәмәләштереү мөмкин була. Йыйылышта мәҙәниәт йортон ремонтлау тәҡдиме хуплана. Быға тиклем 30 йыллыҡ бина бер тапҡыр ҙа яңыртылмай. Был теге бизнес сельский дом культуры без бит инде. Йыллар үте-үте тормош тоже үзгәрә бит, ул шуңа күрә безнең культура йортыбыз бу менә искерә башлаган, и шуңа күрә ремонт кирәк иде әзерәк. Шуңа менә именно шундый яхшы план белән
наши джунгл олдынан шундай эшләр үткәрелгәчтен бик яхшы халык өчен, безнең яшьләр өчен, халкыбыз өчен шундый мероприятиеләр үткәрешен бу бик шундый яхшы бәйрәм. Төдекләү эшләре 10 көн бара. Хөдемтәлә бинала бизәлеш эшләре башкарыла, яңа ишекләр куела, яңа креслолар, яңа шаршаулар алына, сәхнә бизәлә. Ремонт эшләре тәмамлану айканлы байрам сарага авыл халкы йыйыла. Барыһында был әһәмиятле вакыйга менән Көргәҙе районы хакимиәте башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтов һәм ауыл биләмәһе советы башлығы Әлфиә Ханбеков да бергләнделәр. Мәҙәниәт йортон яңыртыуҙа әүҙем ҡатнашҡан бағымсылар, төҙөүселәр һәм ауыл халҡы рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Безнең районда без генә үттек инде шушы конкурста. Шуңа күрә без шушы конкурсҡа үткәс, халыҡҡа тырыштырып күрсәтергә менән, что йыл сайын үтергә була. Шулай итеп, вклад населения безнең 50 мең составы, 10% була инде. Шуңа менә быйыл шулай үттек. Келесі елға тоже участвовать не планда бар инде, шуңа халық риза болыр деп ойлайбыз. Барыһы республика буйлап 600-дән ашу проект карала. Улардың 458-е хуплана. Бұл исәптә Шабағыш ауыл клубын ремонтлау да ине. Көргәҙе районы хакимиәте башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтов билдәләүе буйынса, киләһе йылда ла урындағы инициативаларға ярдәм итеү программаһында ҡатнашыуға айырыуса иғтибар бүленәсәк. Бөтөн 12 булған ауыл советтары ҡатнашып проекттарын күрһәттеләр ҙә, менә Шабағыш ауылы клубы гына эләгеп, менә 374 мең акса бүленде. Республика бюджетыннан халыктан 50 мең акса ялды, сельсовет бюджетыннан аксаны 50 мең бирде һәм 20 мең индивидуаль предпринимательләр. Менә шуның аркасында где-то 700-гә якын 400-500-гә якын акса менән бүген менә шу клуб ремонтланды. Бик матур яһазландырылды. Шуңа күрә без куанабыз. Менә шуның күк эшләр башкарыла райондарда, авыл берәмлекләрендә һәм республикала күп кенә эштәр ыңгай бараса. Бұл көндө ауыл халқы клубтың икенсе туған көнін билдәләне. Икеләтә байрам Рәшит Ахмадулла улы Ишмуратов өсөн. Бөйөк Ватан һуғышы ветеранына 30 декабрьда 90 йәш тулды. Район хакимиәте башлығы ветеранға истәлекле бүләктәр һәм ил президенты исеменән ҡотлау адресын тапшырды. Үҙ сиратында Рәшит Ахмадулла улы ауыл халқын яңы йыл байрамы менән ҡотланы һәм клуб ысынлап та халыҡҡа кәрәк икәнлеген айырып билдәләне. Хәҙер йәштәрҙең буш ваҡытын үткәреү өсөн урыны бар, ти ул. Ауыл халқы үшін бит бұл нықлыны культура йұрты. Мына особенно яшьләр үшін керек мына шушы йұртлар. Мынсы әйбәт. Ремонтқа бүртүкләп дигәндәй ақса йыйыла. Беркем дә ситтә қалмай, тидәр инициатива төркеме вәкилдәре. Мы прошли, ну, по всем дворам, как говорится, и собрали, ну, по 200 рублей с каждого двора, да, все отдали. Мы собрали, вот сколько нам было положено, 50 тысяч. И народ нас поддержал. Халык белән сөйләшеп, аннан инде һәрберсенә аңнатып, безгә халык нык ярдәм итте. Без һәрберсе үзенең өлешен керттеләр. Кем күпме сумма булса да, һәрберсе өлешен кертеп, бүгенге көнне менә әле безнең залга үтсәк, безнең шухатлым сәхнә матур итеп эшләнгән бит инде. Яңа утыргычлар, безнең яңа аппаратура, менә шушы халык өчен эшләнгәч, без дә шат, алар үзләре дә бик шат. Кунақтар һәм ауыл халқы өсөн яңыртылған мәдәниәт йортында байрам сара ойыштырылды. Концерт программала йыр һәм бейеу коллективтары сығыш яһаны. Яңыртылған клуб бір қасанда буш тормайынса гүрләтеп эшләүен теләйбеҙ. Яңа йыл алдынан Көргәҙе районында тағы ла бер объект сафҡа индерелә. Ермолаева ауылында агробазар асыла. Яңы сауҙа үҙәгенең уңайлыҡтары тураһында артабан. Хәҙер эҫегә, һыуыҡҡа, ямғыр һәм ҡарға ҡарамайынса һатыусылар тауарҙарын һата ала. Ә халыҡ өсөн уңай шарттарҙа кәрәк аҙыҡ-түлек алыуы мөмкин. Үткән йылдың май айынан алып, Ермолаевала йәшәүселәр ауыл үҙәгендә барған төҙөлөш артынан күҙәтте. Эштәрҙе автобашсервис алып бара. Улар барыһы ла башҡарылғас, бина тикшереү үтә һәм яңы йыл байрамы алдынан барыһы өсөн дә ишектәрен аса. Ауыл халҡы шатлығын хакимиәт башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтов уртаҡлаша. Генераль подрядсы һәм төҙөлөштә ҡатнашҡан барыһы ла рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Символикалы тасма кителгәс, барыһыла яңы павильонға йүнәлде. Эта мечта была у меня давно, поэтому я не мог найти инвестора, потому что за счет бюджета такие вещи нельзя объекты строить. Поэтому нужен был инвестор. Но инвесторы не созрели. Я многим предлагал, но наконец-то вот появился у нас Никитин, Денис Александрович, еще Ахмезянов Ринат, потом еще Кахно с города Кумартау. Вот они втроем в этом году решили участвовать на аукционе. И вот Денис Александрович Никитин выиграл, и в результате вот он дал мне руку и сказал: «Ахадьев Дальше, я, говорит, обязательно вам построю». Вы, говорит, мне поверьте, я, говорит, сделаю все.
Кунактар орахында Георгиядер районының почет гражданы, республиканың отказанған ауыл хожалығы хедметкәрі Раил Абдрашитов табылды. Сегодня вот перед Новым годом праздничное настроение у нас, поскольку в районном центре нашего района открылся вот торговый центр. Это объект люди давно ждали, поскольку все-таки это необходимый объект для населения, потому что до этого многие ездили продавать свои товары в Кумертау, и наши жители Ермолаева и района ездили в Кумертау на рынок покупать товары. А сейчас у себя на месте. И объект построен очень хорошо, вот построен качественно, я хочу сказать, приятно здесь. Вот, поэтому я считаю, это большой подарок населению сделали вот, значит, администрации района и вот подрядчик. Подрядцы үз ақсағына ябық түрдегі ауыл қожалығы тауырдары сауда үдегін түдей. Бында гигиена бүлмәләрі, хаутқыстар, атылған продукцияның сифатын текшері үсін лабораториялар бар. Контроль качества у нас полностью собираемся. Мы как бы совместно работаем с ветлечебницей, которая будет здесь непосредственно своего человека будет ставить и будет проводить и клемешку здесь, и анализы всех мясо-молочных продукций. Полностью будет контролироваться здесь на базаре. Павильон майданы 540 квадрат метр. Ул 50 сауда нүктәһе өсөн каралган. Улардың күбеһе эшкуардар тарафынан аренда астына алынган. Сауда үзәгендә үзләренең тауарларын крестьян фермерлык хуҗалыктары һата ала, яки шәхси хуҗалыктар. Һатып алучылар өчен ит, колбасалар, емеш-еләк, яшелсәләр, кондитер изделиеләр, һөт продукциясе һәм бал тәкъдим ителә. Яңа павильонда эшләй башлаган һатучылар киләчәккә зур өметләр баглай. Хәзер тиюлар халыкты сифатлы тауарлар белән тәэмин итү мөмкинлеге буласак. Свою продукцию приходилось раньше реализовать, ну, в основном на ярмарках, на улице, то есть как бы на холоде. Естественно, и за хозяйством, когда ухаживаешь, тоже на улице находишься, потом еще на улице и постоянно в холоде. А здесь, конечно, комфортно, уютно. Вот уже, видите, как разделись практически полностью. Ну, большое спасибо, конечно, всем, кто это организовал. Хатып алушылар да яңы уңайлыктарды баһалап үлгергән. На данное время вот открыли этот павильон, вы знаете, это красота, это удивительно, что у нас в Ермолаево есть такой павильон. Лучше, чем в городе. Я довольна, и я думаю, наверное, все покупатели будут довольны, и продавцы. Стоят на холоде, мороз, снег, дождь, а товар же портится, ведь все это сверху и дождь капает, и снег. А вы нам вот очень даже понравилось. Вы знаете, я прям вот с удовольствием пришла сегодня. Базар яңы йыл байрамдары алдынан асылуы бигерәк тә уңайлы була. Күптәр өстәлгә азык-түлек һатып алды. Хөрмәтле тамашачылар, бу безнең азаккы мәгълүмат булды. Игътибарыгызга дә сәндә рәхмәт. Киләһе сорашканга тиклем һау булыгыз.